Lamsogo haino hai Tripuri khorango. Chwng jotono saimano chini Tripuri dopharok belai kheno tong kesep ma tongmani. Tamoni bagwi hinkhe chini ADC hapang ni bo mungsa phan kwrwini bagwi. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok o kokrokno bo sai mankhana kwbangma lukurokno chini Tripuri dophani lukurok direct fund wngnai, phiyaba a jagao TTAADC no direct fund rwnani central government ni simin, phiyaba a jagao mukhyamantri ni samung hinkhe a jagao postman ni samung simin khlainai, direct fund no ADC o transfer khlai rohorna bagwi CM ni kaisa signature simin se nango. Obotwi hai kokrok chwng khna khna hinwi kha khlaio. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phiyaba kaisa kaham khe sukrubwi naisigwi nai naijanai kok tongmani kok khe obo obotwi hai se. Tripura state ni CM jephru phano a rangno atkirwi bo mano. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. ADC o MDC, CEM tabukni samung tangnairok bwswk tangwi tong, kahamno tangkhana kha khlaio. Phiyaba thinango belai kwrak tei strict khlai samung tangnairokbo thinango sokpaiyano. O kokno chwng jotono saimano. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phiyaba a jagao belai strict khe samung tangnani thangthani hinkhe chini mukhyamantri je wngnairok a bill no pass khlaiyagwi tumuno tabuk jekunu samungno obotwi hai jagao o forest no swbaidi, o jagao aswk, o jagao aswk tokha kosomrokno jaga ma sitoknai, sitokya hinkhe o bill pass khlaiya, obotwi hairok kwbangmano kok phaimano. Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok kwbangmano sao chini ADC ni rang kwrwi, income kwrwi rok hinwi. Phiyaba Tripuri khorang khe income kwbangmano se nukjago. Bahai hinkhe central government bo rang rwnai. Tei obotwi hai norok nugwi tongo, Tripura hasteno chaloknai Tripura state government tamo khlai tong. Tini gas phano wnglangthung, bo jagao a gas chini ADC bisingo. Tabuk it bata obotwi hai khe sal brum brum sogwi hathai khagwi it takna bagwi ha rungmani rok. Hathai kwrwi se hathai swnamwi khibiwi obotwi hai kheno it tagwi rok tongo. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phiyaba o kokno TTAADC ni CEM rok eba MDC rok abono kasowi manya. Tamoni bagwi hinkha hinkhe abono kasonani hinkha hinkhe swkang puila tamo nang hinkhe police force nango. A jagao TTAADC ni tabuk sak jora kunu police force swnamjak kwrwi. Aboni bagwi jekunu samung tangnani bagwi hinkhe state government ni police bai se ADC tabuk hapang chalogwi tongnairok borok ma chalogo. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Hinkhe a jagao Tripuri khorang tam buchi hinmani kok hinkhe kok kaisano buchio. Jeswk direct fund phano wnglangthung, direct fund phano wngthung, direct fund phano wnglangthung, jeswk phano wnglangthung. Phiyaba chini Tripuri dophano mwthangwi romwi narwknani bagwi hinkhe ADC ni kaisa police department nango. Tabuk sana thangkha khe obo ADC police phano wngkha sorkarni rules regulation no rwgwino. Phiyaba obo Tripuri khorangni uansukmung obono a police force jeswk jora ADC o wngwi manya sak jora jeswk mul power phano wnglangthung, tul power phano tongthung, a power a police ni bisingtwi se phainai. Law and order chaloknani phan. Obo bo category o khopjak Tripuri khorang saimanya. Phiyaba Tripuri khorangni tinini kok khwnawi tongnairok kaham kheno saimano bo category o thangkha khe TTAADC chini tabuk ADC abo kwtal police swnamnani phan phainai. Chwng jotono direct fund ni kok simin se sao. Ahai ba khapangni takhuk tei bukhuk. Chwng jotono rang hamjago. Aboni bagwi direct fund ni kok simin se chwng salaio. Phiyaba jotoni slai nangkukmani hinkhe chini law and order se chini yago tongna nango hwnwi Tripuri khorang kha khlaio. Norokni uansukmung bahai nangjak khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, norokni uansukmung chini Tripuri khorangni comment box o comment khlaidi. Tinini bagwi aswkno jotono chibai yapharwi Tripuri dopha daktino yokma ter malang situng. Jotono hambai. Belai kheno hambai Tripuri khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlaidi jotono sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai abono click khlaidi. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano. Nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, jotono sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.